tanan. Apil ning nagwali, patay pud ni, matigbak pud ni. Nganuman dili tapara dinhi sa kalibutan para ta sa iyang gingharian. Amen. Kunang nga para asa man ang atong kinabuhi dili para dinhi sa kalibutan. Kung imong mga plano para ra ning kalibutan na, ikaw mo'y pinakaluoy nga nisunod ni Kristo. Amen? Kung nakay grabe nga problema, grabe nga sakit, terminally ill ka, ina Lord, salamat niini. Mauni, reminder nako nga lumalabay rako. Sa kanta pa, Hoy tao, nasayod ka ba? Kun asa ang imong padulngan, dinhis kalibutan lumalabay ka lang, paninguha sa imong kaluwasan. Anytime ta mamatay, way gipili nga adlaw, way gipili nga tuig. Anytime ta kuhaon sa Ginoo.